turntable. Because first of all, I like to say that this turntable comes in two colors, white and black. This is my first time seeing the black actually, and personally, I think both of them are just beautiful. And what's good is it looks like an MK5 from Tenmins, and for this price, man, it's definitely a bargain. โดยอันนี้ทางเขาบอกว่าตัวของ RELOOP Turntable เนี่ยครับก็มันจะมี2สีนะครับก็คือสีขาวกับสีดำโดยสีดำเนี่ยเขาก็เพิ่งเห็นในงานนี้เป็นครั้งแรกโดยเขาบอกว่ามันก็จะเหมือนตัวเทคนิครุ่น Mark 5นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าที่มันนั่นก็คือมันค่อนข้างจะคุ้มค่าในราคาเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพที่ได้ของมันนะครับ Okay, so one of the most prominent functions which I found from this turntable is ultra pitching. Okay, first of all, this ultra pitching comes in three different settings. It's plus minus 20%, plus minus 20%, and plus minus 10%, plus minus 20%, and plus minus 50%, which is quite rare, because the only turntable I know that has this function is the Newmark. And for this plus minus 50%, there's a lot of things you can do, especially for scratching. If you're a scratch DJ, nowadays rackets are coming in very, very slow speeds. So once you get it, you can use that function as well. โดยในตัวของ RELOOP ในจุดเด่นของมันนะครับก็คือมันสามารถที่จะปรับ pitch ได้ก็คือได้ลบ 10% บวกลบ 10% แล้วก็บวกลบ 20% แล้วถ้าเกิดรวมถึงสามารถเมื่อกด2ปุ่มพร้อมกันนะครับมันก็จะได้สูงสุดถึงบวกลบ 50% ซึ่งมี turntable น้อยมากที่ทำฟังก์ชันนี้ได้นะครับโดยเท่าที่เขารู้ที่มี turntable ยี่ห้ออื่นที่สามารถทำเช่นนี้ได้ก็จะมีของ Newmark. The other thing is the brake control. So the brake control is also something that I've never played around before, and I only got to play once I got the RP6000. So once I got the so once I play around, usually you play the brakes. You have set it at high setting. This way, whereas if you so at the lowest setting, you notice in 6 seconds you can stop the record and start the record. So it's a function is quite useful. It gives you the ability to adjust and adapt to your style. And also one thing is, I think you should talk about that. โดยในตัวนี้ของ RELOOP นะครับก็จะมีตัวเด่นอย่างนึงก็คือ brake control นะครับก็คือสามารถที่จะควบคุมการชะลอเพลงหรือการหยุดเพลงนั่นเองนะครับโดยมันมีระยะเวลาได้ถึง6 วินาทีที่จะสามารถควบคุมได้โดยก็จะเป็นประโยชน์มากในการที่เราจะมาใช้ต่อเพลงหรือว่าใช้ในการเทคนิคการ scratch นะครับซึ่งก็จะเหมาะมากๆกับดีเจสาย scratch ทั้งหลาย Okay, so the other thing I want to talk about is the reverse function. Okay, I'm going to set my top to the highest first. Okay, so the reverse function basically. So I can change. โดยตอนนี้เขาก็จะสาธิตการใช้งาน reverse function นะครับก็อย่างที่เมื่อกี้เราได้ลองดูกันก็คือการเล่นกลับนะครับก็จะได้ดูการสาธิตเขาต่อ Yeah, so especially for DJs, the only thing I actually played around the reverse function before. If you want to use it properly, you can actually when you play around with it. So notice if when you aid it out with your fingers and you play around the pedal, it actually solves the problem of it. It's not solve the problem of it not being able to adapt in time. Yeah. ก็การที่มันมีฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเล่นเพลงนะครับก็ได้ประโยชน์ในหลายๆด้าน So the next thing is the pitch faders. So the pitch faders actually you can actually adjust it to with a quartz function. So I need to play something nicer. Okay, let's play something. The stolen maturing at this TV, stolen maturing at the churches. So with that, you can the quartz function. There was the only other table that I know that has this function is also the techniques. So you notice so far what I've been saying is a
a lot of functions that you can find a lot of different turntables are all combined into one, which is the RP6000. โดยในตัว RP 6000 นี้นะครับก็มันจะมีตัว pitch fader ที่มีระบบ quartz ด้วยนะครับซึ่งก็ฟังก์ชันอย่างนี้ก็จะมีแค่ในตัว turntable ของเทคนิครุ่น Mark 5นะครับแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เขาสาธิตให้ดูก็จะเป็นการปรับ pitch ที่บวกลบ10แล้วก็บวกลบ20นะครับซึ่งเขาบอกว่าจุดเด่นของ turntable ในยี่ห้อดังๆทั้งหลายเนี่ยก็ได้มารวมในที่ตัวนี้ทั้งหมด Okay, so the other thing is the scratch anti-skip capabilities. I'm not sure I can show it right now, but the thing is, trust me, I've actually used this scratch turntable to organize scratch parties and scratch events. And when it comes to using analog vinyls, the skipping is very, very little, almost impossible. เขาบอกว่าจุดเด่นของอันนี้ก็คือการเล่นแผ่นเสียงเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการสกิปเพลงหรือว่าการก้าวกระโดดของเพลงนะครับแล้วเขาบอกว่าเขาแทบไม่เจอปัญหาตรงนี้เลยแทบไม่เคยเจอปัญหาตรงนี้เลยในการเล่นในปาร์ตี้หรือว่าในงานของเขานะครับ Okay, so the one of the last few things I'd like to talk about is the adjustable torque. So the torque basically lets you adjust the weight. So let's say for techniques, the amount of weight you get is standardized as 1.6 kg. Whereas for a new mark, you got on Stanton, you get it much higher at 2.5. For the RELOOP, you can adjust it accordingly from 1.6 to 2.5 kilograms per centimeter. โดยปกติแล้วในของเทคนิคturntable นะครับก็จะสามารถปรับทอร์กได้ไปที่ 1.6 kg นะครับแล้วก็ถ้าเป็นของดูมาก็ได้ถึง 2.5 แต่ในตัวนี้สามารถปรับระดับได้ตั้งแต่ 1.6 ถึง 2.5 ก็คือครอบคลุมการใช้งานคือจำลองในเป็นvinyl turntable ยี่ห้อดังๆมาไว้ในนี้แล้วนะครับ And last thing is the stability. Okay, the stability of this turntable, we actually put a subwoofer under this turntable, and we actually played and we checked for any skipping when you're playing using the tractor. There's almost negligent. There wasn't any movement on the screen at all. So the stability of this turntable is attributed to the weight, basically the pedal torque inside, which I don't think you need to go through, and then you also need the table and the feet of the turntables. โดยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้ก็คือความคงทนนะครับแล้วก็ความเสถียรในการเล่นนะครับก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดได้เขาคือทางทีมงานเคยมีการเอาตัวซับวูฟเฟอร์นะครับมาทดลองวางไว้ใต้อย่างที่เราทำอยู่นี่ครับแต่ก็คือวางไว้ใต้โดยตรงเลยซึ่งนี่เรายังผ่านโต๊ะยังมีอะไรนั่นกันนะครับก็เมื่อเล่นไปเนี่ยถึงแม้จะมีซับวูฟเฟอร์อยู่เมื่อเขาต่อกับตัวระบบ DBS มันก็ไม่รู้สึกว่าแผ่นมันจะมีผลขยับตามอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่มันค่อนข้างจะดีก็คือวัสดุมันทำมาค่อนข้างคงทนแล้วก็ประเด็นอีกอย่างนึงก็คือตัวฟิล์มนะครับก็คือตัวแท่นรอง